Abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang, anih ta jĕ, kơmơi kiăng yơh lĕ mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta hăng tơlơi tlaih čun. Grăp hrơi mông grăp mơnit kơ Jrai New Free mơdah kơ ană ƀuôn sang hiư̆m pă brơi thâo ƀuh klă tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Thái Lan, laih lŏm čar mơkŏn dơ̆ng kơ tơlơi dŏ đing, pơđing hmư̆ laih kơsem dlăng kơ bruă kơnuk kơna čar Thái, wơ̆t kơnuk kơna čar Yuan. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng mơdah ƀiă tơña ƀiă kơ tơlơi sa čô, kơ anai kiăng mơdah đĭ tơlơi ruă ruê, mă čơn. Kơ tơlơi arăng mă Y Quynh anai, hiư̆m pă hơdră kơ ñu ngă, ƀu pia wĭt hă, ƀôdah hiư̆m pă čar arăng ƀuh tơlơi phiăn čar Thái anai. Tui ih ƀuh ih tlaih čun mơ̆ anai. Snăn kâo lŏ hĭn kâo mơ̆ng jăk kơ ih pô lĕ kơ čih čang ayŏng amai adơi tăp kơsem dlăng kơ tơlơi asăp mđung mơ̆ng ala čar tăp ngư Thái Lan truh kơ tar ƀar lŏn ala, wơ̆t kơ ala čar tăp ngư Tây Nguyên. Snăn mơ̆ đài RFA ñu lač klă sĭt laih. Ñu pia anŭn, tổ chức nhân quyền kêu gọi chính phủ Thái Lan ngừng ngay lập tức kơ tơlơi ñu pia dẫn độ Y Quynh wĭt kơ Việt Nam. Việt Nam. Yua dah bruă hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023. Truh kơ hrơi 11 mlan 6 thŭn 2024, hrơi anŭn ñu mă Y Quynh. Jing ñu yap 1 năm Yuan pia. Ƀiădah tơlơi hơdră anai anŭn mâo phù hợp ôh tui si hlăm hơdră quốc tế. Ñu laĭ kơ tơlơi si đài RFA ñu laĭ kơ tơlơi mă, kơ tơlơi kĕp tội Y Quynh nao kơ tơlơi khủng bố, khủng bố. Dih anŭn, ƀu djơ̆ ôh. Snăn kơ ƀuh tơlơi tơgŭ anai tui si đài RFA, đài Á Châu Tự Do, các tổ chức nhân quyền kêu gọi chính phủ Thái Lan ngừng ngay việc như vậy dẫn độ Y Quynh Buôn Dap, đó, về Việt Nam. Bởi vì Y Quynh Buôn Dap sẽ đối diện tù tội dài hạn. Bởi vì ngày 16 tháng 1 năm 2023 anŭn á, kơnuk kơna ñu mở một phiên tòa lưu động. Ñu xử vắng mặt Y Quynh vắng mặt. Snăn ñu kĕp tội Y Quynh là 10 năm. 10 thŭn, Yuan pia 10 năm tù. Ƀiă lu pô mkăn sĕ si Y Mut, laih anŭn pô mkăn ti ala čar Amêrik. Snăn anai, tơlơi anai ñu pia anŭn, Y Quynh Buôn Dap anai, ñu lĕ vào 11 tháng 6 anai năm 2024 anai. Về cảnh sát Thái Lan ñu lĕ, ñu laĭ snei ñu laĭ. Ñu mă Y Quynh anai với việc là ñu pia anŭn Y Quynh, ñu pia cư trú dài hạn, dài hạn, quá hạn. Quá hạn. Đó. Sĕ si Y Quynh ñu được lưu trú đến ñu mâo hạn lŏ či hạn. Yua dah ñu sa čô mơnuih tlŏ ih trao kŭn laih. Čang nao čar Canada. Canada. Ƀiădah si ngă êlâo kơ tơlơi ñu phỏng vấn anŭn, laih phỏng vấn laih anŭn čar Canada čŏ trao laih. Sĕ si mâo sa pŏk hră kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mơit hrơi, mơit hrơi djăp ñu phỏng đĭ ƀơi trang mạng ñu laĭ Y Quynh sĕ si anŭn ñu pia truy nã. Snăn mơ̆ Y Quynh nao đối mặt hăng phung UN, UNHRC ti tại Thái Lan anai ñu dua tlâo hrơi. Ƀiădah čih čang tơlơi anŭn ƀu mâo ôh, Y Quynh mâo dính líu kơ bruă hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 ôh. Ƀiădah lu kơnuk kơna ñu laĭ tơ̆n djơ̆, ƀiădah anŭn chính kơ ñu đài VOA đa laĭ anŭn, sĕ si Robertson, ñu mâo mâo chấp nhận ôh. Sĕ si mơnê ñu pia anai mâo mâo sa čô mơnê bà Rim, ñu bà Mary Lova. Ñu đăng hlăm trên Facebook ñu laĭ tơ̆n tơdah. Ñu hạ viện Hoa Kỳ hả? Ñu anŭn, ñu pia anŭn, ñu pia cấp cao. Dih ƀuh. Hạ viện, trong hạ viện. Ñu đăng trên Facebook ñu laĭ tơ̆n, sĭt laĭ, ñu laĭ, sĭt laĭ. Tơdah kơnuk Thái Lan ba wĭt Y Quynh ti ala čar Việt Nam, ñu soh hlăm hơdră, tŭt tơlơi phiăn. Ñu pia anŭn sở tại, tức là luật Thái Lan hăng luật quốc tế. Khả năng hlăm cuối năm anai ñu laĭ mâo dưi, Thái Lan mâo dưi mŭt ôh, dưi bảo an Liên Hợp Quốc. Tơdah ñu ba wĭt. Tơdah ñu ba wĭt. Snăn drơi ƀuh kla sa tơlơi anŭn mâo tơlơi ênguôt, ƀiădah mâo tơlơi mơak. Yua dah phung đài VOA mơ̆ dah anŭn phung msĕ si mă bruă kơ đại diện kơ tơlơi ñu pia anŭn, về nhân quyền anŭn ăt ƀuah mơ̆ phung Canada. Sĭt ƀuh. Y Quynh tlŏ ih trao laih. Sui laih. Ƀiădah ka ƀuh iâu anai Y Quynh ta tlâo ôh. Tơlơi anŭn ñu dẫn đến Y Quynh ñu pia anŭn rơi vào tình thế quá hạn. Sĕ si anŭn, đối diện với bản án sĕ si 10 năm tù tại là Việt Nam. Laih anŭn đối diện với kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu laĭ anŭn, kơnuk kơna Thái Lan ñu laĭ anŭn, Y Quynh lưu trú ti ala Thái Lan ñu teo anŭn mơ̆n, sĕ si quá hạn, quá hạn laih, či hạn laih. Snăn mơ̆ brơi mơ̆n dih dua ayŏng adơi mơi Thanh Ivan ăt hưn dah mơ̆ kơ ayŏng adơi drơi hlăm ta tač êngao wơ̆t Canada laih anŭn Phần Lan, Mi. Làm sao làm Yuan pia. Brơi ih pô. Nhân mă Y Quynh lĕ mơ̆ anăk ñu. Yua dah tình hình Y Quynh anai mơsĕ si ngày mùng 6 mùng 7 anŭn. Kơnuk kơna Thái Lan. Ƀiă hăng Yuan anŭn nao tui ĕp laih truh pơ sang. Ƀiădah không tránh khỏi. Ƀơi dih dŏ tơlơi plă ngăn dơ̆ng. Anŭn hrơi 11, anai ñu brô 9 mông mlam. Kơnuk kơna Thái anai ñu yua lĕ ba Y Quynh, ñu lĕ bảo vệ Y Quynh. Ƀiădah anŭn hlăm anŭn ƀiădah ñu mơ̆ nao tui anŏ UNHCR ƀiădah ba nao thẳng tơ anŏ sang krư̆ IDC. Snăn tơlơi ayŏng adơi brơi ƀuh tơlơi anai mơsĕ si sa tơlơi ênguôt, sa tơlơi jăk. Sa tơlơi jăk. Tơlơi anai anŭn drơi ƀuh lu pô ñu pia anŭn đã được quy chế laih. Ka ƀu dưi nao. Đã phỏng vấn tái định cư laih, đã bằng phỏng vấn ñu pia anŭn đại sứ quán laih. Čang nao laih ta tlâo trŏ drao laih. Ƀiădah ka ba nao ôh. Snăn anai lơi rơi vào hoàn cảnh ñu pia khó khăn đối mặt với ñu pia anŭn anai hĭn mơsĕ si anŭn đàn áp kơnuk kơna cộng sản đàn áp xuyên quốc gia. Drơi ƀuh ta lơ sơngă. Drơi ƀuh anŭn Trần Duy Nhất. Trần Duy Nhất. Tơ anŏ Đức kì. Thứ hai, yơh, Trần Xuân Thanh. Trần Xuân Thanh. Trịnh Xuân Thanh. Tal dua Trần Duy Nhất, tal tlâo anŭn Thái Văn Đường. Thái Văn Đường. Tal pă anŭn mơsĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap. Tơdah ñu ba truh Việt Nam anŭn, Thái Lan anai arăng có một biện pháp xử lý. Tui si bà ñu pia bà Mary Lova anai ñu laĭ anŭn ñu pia ñu anŭn mơsĕ si pô mă bruă prŏng ti la, ñu pia anŭn thượng viện, hạ viện. Ñu srăng mŭk tơlơi xử lý. Snăn ayŏng amai adơi. Drơi đăm rŭng răng ôh, drơi kơnơ̆ng wah lač Ơi Adai đôč. Bơni ih abih bang mĭt wa, lĕ bơni ih lu kơ tơlơi ih tlaih čun brơi kơ ană ƀuôn sang kơ sem lăng. Anŭn anai mơnuih ta dŏ lŏn ala anai lĕ, tơdah ƀu hmâo ôh kơ tơlơi rŭng ih. Anai ñu sĭt nik arăng ƀu quan tâm kơ ta ôh. Anai lĕ jing hmâo sa gah hmâo tơlơi mơak, sa gah hmâo tơlơi ênguôt. Ênguôt kơ blung hlâo, ênguôt lĕ, yua dah, tơdah ñu mă, ñu biă lĕ, tui hăng ñu lĕ hŏ. Chính phủ Việt Nam hăng chính phủ Thái kiăng ñu mă biă lĕ lĕ, jing ta hmâo tơlơi ênguôt mơ̆n. Pơ tơdah ñu mă, ñu ƀu dưi biă lĕ ôh, có thể Quynh anai trường hợp ñu tui Êga anŭn. Nao thẳng pơ Mi lơi yơh. Pơ tơdah ñu nao thẳng pơ Mi lơi lĕ jing čar Thái Lan ñu hmâo uy tín ƀơi thế giới. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi yet lĕ ră anai dŏ ayŏng adơi kơmơi mrô sa ană tring ƀuôn sang brơi sem lăng, yua mơ̆ng blan anai. Điểm nóng những người tị nạn ở Thái Lan. Anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm ƀu djơ̆ riêng čô Quynh ôh, có thể lu lu mơnuih mơkăn. Cộng sản ñu làm ñu ngă mưu kế kiăng tuh prăk. Laih tăp năng ñu kiăng biă mă tơm ƀing những người đấu tranh vì nhân quyền tôn giáo trục xuất về Việt Nam. Mrô sa. Dua dơ̆ng ñu kiăng diệt chủng pih tăm yơh. Tơlơi anai, pơ năm săp, tơlơi anai drơi ƀuh laih. Tui si arăng mă mơ̆ng 2017, 2019, 2023 và 2024. Kâo ră lĕ biă kơ tơlơi klah čun kơ tơlơi 2017, 19, 23, 24. Trịnh Xuân Thanh. Kơ tơdah mă bruă hlăm kơnuk kơna. Ƀiădah ñu lăng ƀu djơ̆ ôh kơnuk kơna ngă. Mơsĕ si ñu, mơsĕ si cái vụ, mơsĕ si Thái, cái vụ mà cái Lưu Bình Nhưỡng. Ih Lưu Bình Nhưỡng ñu mă bruă mơsĕ si quốc hội mơ̆n. Ƀiădah ñu ƀuh ôh, ñu ƀuh klă tơlơi hơdră kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă ƀu djơ̆ ôh, ñu phải lên án. Ñu tôm mơsĕ si đài anai, đài VTC, VT1, VT2 gì đó. Yuan pia. Ñu lên án ñu lĕ. Ñu lĕ có thể công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất. Xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Anŭn ñu lên án ñu, nhưng mà không còn đạo đức, không còn ñu pia anŭn về tình người nữa. Snăn anai hĭn sĭt ƀuh tơ Lưu Bình Nhưỡng ñu mă arăng mă yơh. Snăn mă kơ ñu pia Trịnh Xuân Thanh anai ñu lên án về một vụ việc nào đó. Là sau đó ñu trốn qua bờ bên Đức tih. Đức. Snăn ƀing mơsĕ si Tô Lâm anai anŭn kơ ƀing ñu pia anŭn bruă kơnuă ƀing ñu mă bruă ñu ƀing ñu pia anŭn. Ƀing mă bruă tơlơi hơgăm ñu anŭn Yuan pia anŭn. Ñu mă hĭ Trịnh Xuân Thanh. Sau khi vụ Trịnh Xuân Thanh anai là Trần, ñu pia anŭn Trương Xuân Nhất. Mă tơ Thái Lan. Mă Thái Lan. Sĭt lĕ Trần Xuân Nhất lĕ anai kơ. Drơi ƀuh anŭn mơsĕ si anŭn Thái Văn Đường. Lĕ tiếp theo Thái Văn Đường 2024 anai sĭt ngă tiếp theo Y Quynh. Y Quynh tih. Tơdah ñu ba Y Quynh, ñu ba dẫn độ Việt Nam tih. Mơsĕ si tơlơi ñu hăng quốc tế, arăng mơ̆ hmâo uy tín lŏ. Một mặt ñu pia anŭn tơlơi ênguôt hning, một mặt tơlơi mơak mơ̆n kơ yua dah arăng ƀuah kơ Canada. Jing Canada nhận Y Quynh. Nhận. Ƀiădah anŭn tơlơi trao kŭn tlŏ laih, ƀu ƀuh ba ôh. Mơsĕ si ñu mă bruă kéo dài thời gian jing, ñu kiăng ƀơ̆ng dua gah jing. Ñu kéo dài thời gian là một. Thứ hai ñu là mơsĕ si ñu mă ngăn bĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơ tơlơi anai không phù hợp. Drơi ƀuh. Snăn tơlơi anai drơi ƀuh hlăm mơsĕ si mơi bình luận hlăm tơlơi ñu pia anŭn đài RFA. Ƀiă đang ƀiă mă đài RFA, ƀiă đang. Tơlơi Y Quynh anai. Djơ̆ tơlơi Y Quynh anai ñu hmâo sa tơlơi ênguôt, ƀiă sa tơlơi ênguôt. Tơlơi jăk. Sa tơlơi ênguôt anŭn, Y Quynh arăng mă. Sa tơlơi jăk anŭn, Arăng đấu tranh. Msĕ Y Quynh anai sa čô mơnuih ñu về đấu tranh về nhân quyền, về tôn giáo và nhân quyền. Lý do những người dân như đó, Tây Nguyên đấu tranh vì công lý. Công lý. Ñu là người thượng vì công lý. Snăn jih jang bruă anŭn, ih đăm tŭ ƀing dih săp ôh kơnuk kơna cộng sản ñu ngă mơ̆ phun người dân ta. Ñu laĭ Y Quynh ƀu jăk, Y Quynh ƀu djơ̆. Tơlơi drơi djơ̆ ñu lĕ ƀu djơ̆, tơlơi drơi soh ñu lĕ djơ̆. Cộng sản hĭt hă djơ̆. Tui ngă djơ̆ ñu mă ƀing mù quáng anŭn anai. Tui ih lĕ anŭn học lớp 1 khai lớp 9 anŭn lah. Học lớp 2 khai lớp 9. Kơnuk kơna anŭn. Ñu mơ̆ mâo trình độ văn hóa ôh, kơ yua dah ñu mơ̆, ñu ƀu či pia miền Bắc có công. Snăn ñu či mă lŏn ala drơi, tơlơi kơ hrơi 11 mlan 6 ñu pia tức nước vỡ bờ Yuăn pia. Snăn ayŏng adơi drơi sing song kơtang. Snăn djă phao kơtang jing năm nah. Ti dua xã Ea Tiêu hăng xã Ea Ktur. Ea Tiêu, Ktur. Yua dah čang ngă drơi ƀuh kâo lač čih ƀuh anai. Ea Tiêu Ea Ktur anŭn jing mơ̆ng xã Ea Tiêu truh Ea Ktur anŭn kơnuk kơna ñu pia ñu pŏk êlan kơ ñu pia đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Hlăm anŭn ñu dŭm 36,9 dih. 36 phẩy, tức là gần là 40 kilômet. Hlăm anŭn tơ ƀuh anai, chiều rộng êlan anŭn boh prong ñu 12 mét. Hlăm anŭn, biết bao nhiêu anŭn tơlơi cà phê, pháo, cao su, cà phê anŭn Đêga drơi lah hlăm anŭn mâo 14, 15 boh sang. Ñu pia anŭn đền bù không hợp pháp, không hợp lý. Snăn anŭn ñu lĕ mâo mă vốn đầu tư là 1.800 tỷ đến 1.800 tỷ, tức là 500, 600, 700, 300 anŭn ƀing tỉnh Đắk Lắk chịu trách nhiệm. Bây giờ ta ñu thi công trách một, ñu lĕ ñu lệch gần 1 kilômet mơ̆ mă. Ñu lĕ anŭn, đang lĕ là 2024 này là hoàn tất yơh. Ñu bây giờ chênh lệch thi công, tức là ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ anŭn pô lŏn hăng pô nhà nước anŭn, ka mâo tơlơi djơ̆ ôh či. Snăn ñu kéo dài thời gian. Nhưng thực tế thì ñu đền bù mâo đền bù ôh. Ƀuh kơ vụ ñu tơlơi ƀuôn Ea Mtă. Hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023. Kơ tơlơi ñu tŏ ea ƀu brŭ djơ̆ lĕ anŭn. Kơ yua dah ƀuôn sang anŭn ƀu ư ôh, ô nhiễm Yuăn pia. Lĕ anŭn gây hại bệnh tật. Lĕ anŭn gây hại ñu pia bào thai. Ha, ană kơčô drơi. Anŭn ƀuôn sang mâo tŭ ư, ƀuôn sang tơ ñu pia anŭn phản đối. Msĕ si kơnuk kơna anŭn ñu yua či ngă, ñu pia anŭn, ñu yua kơ tơlơi ñu pia anŭn, si ñu pia anŭn, kơ tơlơi anŭn kơ rơbit lĕ mơh. Ñu pia anŭn, yua hăng ghê, yua hăng asâo, yua hăng quân đội nhân dân, công an nhân dân. Dùng quyền lực bắt bớ dân. Công an nhân dân. Mà ñu lĕ cuối cùng ñu lĕ si lĕ, ñu lĕ kơ bruă tơlơi 11 mlan 6 thŭn 2023 ñu lĕ si ngă. Chống chính quyền nhân dân. Ƀiădah ñu anai anŭn nhân dân ƀu ư ôh tơlơi ñu tŏ ea ƀu brŭ. Đang lĕ ñu công an nhân dân, nhà nước nhân dân. Bảo vệ dân, cuối cùng mâo. Tơlơi kơnuk kơna cộng sản Bảo vệ, bảo vệ đảng, bảo vệ lương. Msĕ si kơ vụ ñu pia anŭn nhà rông. Anai nhà rông, tức là nhà rông, ñu lĕ nhà rông anai. Nhà cộng đồng anai. Nhà cộng đồng yơh. Tơlơi blŭ ñu khôn khéo snăn, kơnuk kơna ayŏng adơi. Snăn ƀing ih dih đăm tŭ ƀing dih săp ñu ƀĕ. Ih lăng tơlơi kơ Y Quynh anai msĕ si anŭn, tơlơi anai arăng kăng arăng mă Y Quynh anai kăng arăng quan tâm ană Đêga drơi. Snăn. Tơ anŭn mơ̆ mĕt wa ih ƀuôn sang, Jrai New Free bơni abih bang ta ƀă anih ta ƀă kual ih sem lăng tơ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun arăng mă Y Quynh Ƀuôn Dap. Anih Thái Lan, yua kơ bruă hăng kơnuk kơna rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ƀu năng găl ôh, ƀu lăp ôh, ñu lĕ ta mơnuih tơri, mơnuih pơrăt. Samơ̆ abih bang bruă ta lĕ hăng Yuăn yua tức nước vỡ bờ, ană ƀuôn sang lĕ ñu khŏm ngă tơlơi anŭn. Tơdah ƀu ngă hĭ kơ mâo tơlơi hơdip lĕ. Yua anŭn mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla, kơmơi kiăng đung dơ̆ng, kơmơi mă tơlơi pơhing phrâo grăp hrơi mông. Đung brơi kơ ană tring, čar kơmar ta kơsem lăng. Rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo tơlơi pơhing anai. Leh dơ̆ng kơ̆t ƀing ih mơ̆ ka ƀơdah, ƀing ih bình luận gŭ, leh comment pơmơi, leh brơi mơi hmâo pran jua pơdah đĭ grăp hrơi mông. Jrai New Free anai. Bơni ƀuôn sang.